Gdzie twój koteczek jest, Guciu? Ryszard, się nie interesuj. Ty, słuchaj, no to jest piękne, musisz to nagrać, bo to jest... Poczekaj, kotek go pogoni, zobacz! Co się dzieje? Ale piękne akcje. Dobrze, Guciu, gdzie jest Kicia? Gdzie jest Kicia twój? No? Proszę nie włączać. No gdzie jest Kicia? Piękne akcje. Zobacz, że kot przypuszcza atak. Tak, się bawi ładnie. No Guciu, gdzie Kicia? Dawaj, dawaj. Gdzie Kicia jest? Zobacz, co się dzieje. No ty, słuchaj, rewelacja. Tak, gdzie jest Kicia? No, gdzie Kicia? Gdzie? Jak równy z równym po prostu. No, gdzie koteczek? Goń koteczka jeszcze. Ty się nie dołączy. A jeszcze się walka nie zakończyła. Kotek go bierze na przetrzymanie. Jak się kładzie. No, cudnie. Ugryź mnie, ugryź Tak, mnie. zauważ, że całe zęby na wierzchu, żeby nos chronić. Odciąga ten nos do góry. Guciu, dawaj kotka. Gdzie kotek jest? Gdzie Kicia jest? A zauważ, że kotek nic. No gdzie kotek? Gdzie koteczek jest? Kotek też tak krzyczy, wiesz, od myślenia. No. Tak się ładnie bawi. No tak, taki film będzie, że koniec. Po prostu rewelacja. Nie. O, rzeczy. Jeszcze skakuje. Co? Kotek. Już mnie chyba do... Guciuniu, chodź już tutaj, chodź, Guciu, chodź, już starczy. Guciu, chodź. Wiesz, podszczypuje. Oj, chyba Puścił znowu.